Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tsogolo lathu. Choyamba ndipereke ulemu kwa agogo athu amakuwira ndi mafumu ena wonse amene muli pano, ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa Maika Bambe amene muli pano. Ndipereke ulemu kwa patron amene muli pano. Ndipereke ulemu kwa advisor ya office ya president wa UTM muli pano. Ndipereke ulemu kwa inu akachigawa vice president ya Southern Region, ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa regional governor, director Amai, director Anyamata, makomiti anu onse aku region, ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa district governors onse amene muli pano ndi makomiti anu. Ndipereke ulemu kwa constituency governors onse ndi makomiti anu muli pano. Ndipereke ulemu kwa mashado MP onse ndi mashado councillors onse amene muli pano, ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, moni nonse. Muli bwanji? Inenso ndili bwino kwambiri. Ine ndakondwa kubwera kuno ku Livunzu ku East Bank. Ndine okondwa kwambiri chifukwa ife kwathu ndi pa mtunda apa. Ndimachokera ku Masambanjati mu mtunda momwemo. Ndiye ndimakhala nthawi zonse ndikadzuka ndimaona kuno ku Livunzu. Timadzagula kuno chimanga, timadzagula kuno mpunga, timadzagula zinthu zathu zonse kuno, timakwera nazo mapiripa kumapita mu mtundamo. Ndikuyima ngati MP kumeneko, ndikumene ndakulira ine kwawo kwa mayi yanga ku Masambanjati. Chotero tikamakuona ninu ndino abale athu, ndizona eti ndine mbale wanu, zona. Tokoza kwambiri kuti ndatsikira kuno ndipo takumana ndipo mwatuluka mwaunyinji chotere, zikomo kwambiri. Nthawi ngati ino imakhala nthawi yosautsa kwambiri, chifukwa anthu amabwera kudzapanga kampeni kumatinamiza zinthu. Boma lilipoli limatiuza kuti tizidya katatu. Ndi ndani dzulo anadya katatu? Boma lilipoli linatiuza kuti fetereza tidzagula 4,000 kwacha mkanthu mkake. Fetereza tikugula 4,000 kwacha. Boma lilipoli limauza anyamata onse kuti adzapeza ntchito. Muli pa ntchito anyamata inu? Boma lilipoli limanena kuti mitengo ya zinthu idzatsika. Mitengo ya zinthu inatsika. Boma lilipoli limatiuza kuti amabizinesi tonse tidzapeza mipamba ngongole za nifi. Alipo andira ngongole za nifi apa? Chonsecho akutsogolera boma ali ndi abusa. Abusa mtundu wanji abodza. Ndipo mwa dzina lawo zinthu zakwera mtengo, ndizona. Ndipo ndikatchula chinthu muna kuti chakwera, muyankha kuti chakwera chinthucho, muopa, muchita mantha, mufula. Ndiyambe chimanga, chakudya, chovala, chokwera, chilichonse chakwera ndi ndani? Abusa zakanika eti iwo aja adaphunzira za abusa, si choncho? Amafunika akapangiza chalichi iwo aja eti atisire ife za boma. President achakwera amene amabwera mboma.
bagi la chimanga nalipeza lili pa 6,000 kwacha. Lero bagi la chimanga afika ndalama zingati? 80,000 kwacha. Amene akwanitsa kugula chimanga ni ndani lero? Tikumangodziyedzeka kunena kwakweni ngati njinga basi osadya ndi njala. Ndipo tikavoteranso achakwera zaka zina 5. Chibagi la chimanga lifika ndalama zingati? 300,000 kwacha. Akwanitse kugula 300,000 kwa chibagi la chimanga ni ndani? Satipa chakwera. Mu 2020 mena achakwera matenga boma. Fetereza anali pa 18,000 kwacha. Lero tumba la Fetereza afika ndalama zingati? 150,000 kwacha. Tikapa taso udindo wina zaka 5. Fetereza afika ndalama zingati? 500,000 kwacha. Akwanitse kugula Fetereza 500,000 kwa ndani? Achakwera Satipa. Inu mukavotera ndola tipe. Achakwera alonjeza kuti Anyamata tipeza ntchito. Lero palibe akupeza ntchito. Achinyamata akumanena kuti akuaona sungwana okongola ambiri. Akukanika kuwapa panga banja Achinyamata. Akuopa kuti mwana winu akakadyetsa chani. Achinyamata wasamwate miki. Tikapa Achakwera zaka zina 5 ntchito akapanda kuzipeza. Achinyamata wasadzipha. Tikavoterenso Achakwera alephera ntchito. Tenta achonge Achakwera. Tonse tikhala na sukulu. Tonse tikhala na sukulu. Malikisi 10 kwa 10. Koda Achakwera tapatsa 10 kwa 10. Tapatsa 8 kwa 10. Tapatsa 5 kwa 10. Tapatsa 2 kwa 10. Tapatsa jana Achakwera. Inu mukakavotere munthu wa 0. Pa nyumba mudakalephera ntchito ndi mantani. Pa business mudakalephera ntchito ndi mantani. Pa charity mudakalephera ntchito ndi mantani. Achakwera atana Achakwera. Ubwino wa democracy. Ndonera kuti pa zaka 5 zilizonse Amalawi timapatsidwa mwayi owunika amene adindo agwirira ntchito. Adindo ngati sanagwire bwino ntchito timatana amenewo. Ndipo mbuyo mwena tinatani. Ndipo ulendo tichotsa ndani. Kuno kuchikwawa ku East Bank. Maboma abwera ndipo tawachotsa. Chifukwa sana titumikire bwino iyayi. Kunabwera maboma osenasiyana mbuyo. Kunabwera UDF. Kunabwera DPP. Kwabweranso MCP. Nsewu sanatikonzere iyayi. Inu mukavotera amenewa. Maboma olephera mukavotera. Kwa zaka zonsezi mmene kudabwera UDF, kudabwera DPP, kudabwera MCP, njala yakhala ikutivuta zaka zonsezi. Njala inatha kuno. A UDF anathetsa njala. A DPP anathetsa njala. A MCP anathetsa njala. Tikavotera anthu olephera. Kwa zaka zonsezi kuno ku East Bank. Ine kuko ndikakhala kwathuko ndimaona mavuto akusefukira kwa madzi kuno. Chaka ndi chaka madzi amasefukira kuno. Anthu amavutika nkhani ya madzi kuno. Anthu amasautsika mvula ikagwa. Ena ndakali kunsasa uko. Kudabwera DPP, kudabwera UDF, pano kwabwera MCP. Anakonza vuto la madzi kuno. Anathala ndi kusefukira kwa madzi kuno. Inu mukavotera anthu olepherawo. Mmene ndimayenda
zikuchita kuonekeratu kuti anthu ambiri kuno ndife operewedwa, ndipo a National Statistical Office akunena kuti amalawi ambiri 7 amalawi 10 aliwonse ndi operewedwa, osauka, osowa, ndipo dziko la Malawi ndi dziko limodzi apa dziko lapansi amene ali osaukitsitsa kwambiri. Kunabwera UDF, kunabwera DPP, pano kabwera MCP. Anathana ndi umphawi wathu, anathana ndi mavuto athu ausiwa, anathana ndi nkhani yakusowa kwathu. Mukavotera amenewo. Vuto la madzi akumwa ukhondo likukhudza nyumba zambiri. Vuto la magetsi likukhudza nyumba zambiri. Ana ambiri akumayenda mitunda itali kupita m'masukulu. Nkhani za zipatala zina zili patali, zipatala tilibe. Kunabwera UDF, kunabwera DPP, pano kwabwera MCP. Anathana ndi mavuto amadzi kuno, anathana ndi mavuto amagetsi kuno, anathana ndi mavuto azipatala kuno, anathana ndi mavuto amasukulu kuno. Inu mukavotera zipani zolephera? Tikavote mwanzeru pa 16 September pano. Mukavotere UTM, mukavotere ifa UTM, chifukwa ifa UTM taika ndondomeko zabwino kwambiri. Ifa UTM taika ndondomeko zabwino kwambiri. Anena kale olemekezeka Masangwi ndi ena kuti ine ndali budget director mu nthawi ya malemu a Bingwa Mutharika, nali governor wa Reserve Bank ya Malawi mu nthawi ya pita. Ife tidaphunzira zachuma ndi chitukuko. Anthu akamanena kuti Dr. Dalitso Kabambe udokotala wa ine siwoti mukadwala litsipa ndikupatseni panado iyayi, kapena mukadwala malungo ndikupatseni la iyayi. Udokotala wa ine ndioti chuma cha dziko chikadwala chikatsokonekera chumacho tichikonze, ndiye udokotala wa ine umenewo. Ndeifa UTM, ndeifa UTM, ndeifa UTM taika pamodzi ndondomeko zimene zithandize kukonza mavuto azachuma ndi chitukuko cha dziko lino. Ndondomeko zimene zithandize tikonze nsewu, tiyikire tala. Ndondomeko zabwino zoti zithane ndi nkhani yakusefukira kwa madzi kuno. Ndondomeko zabwino zimene tazika pamodzi zoti masukulu akhale malo ofikirika, ana asamayende mitunda itali ndi zipangizo zikhale m'masukulumo. Ndondomeko zabwino za zipatala zathu zikhale pafupi, zofikirika ndi mankhwala ndi zipangizo zina zonse mu zipatala zathu. Ndondomeko zabwino za madzi, ndondomeko zabwino za magetsi, ndondomeko zabwino zokonzanso za ulimi wathu. Chotero ifa UTM taika ndondomeko zabwino zochiritsa chuma cha dziko lathu, zokonzanso kuti chuma cha dziko lathu chikhale chabwino. Ndikufuna ndikuonetseni ma screen awa ndondomeko zimene ife taika a UTM zofuna kukonza. Chotero abale anga kuno kuli Vonzo pa 16 September mwezi wa mawa, mukavotere UTM, mukavotere UTM. Tiyambenso kukonza dziko lathu, tikonze ndi kuthana ndi njala ya mgonagona, tikonze ndi kuthana ndi nkhani ya kusefukira kwa madzi, tithane ndi nkhani ya misewu yosakhala bwino, tithane ndi nkhani yomayenda mitunda itali pita kuzipatala ndi masukulu, ndikuonetsetsa muzipatala mwathu muli mankhwala. Tikonze moyo wa Malawi ukhale wabwino, tikonze ntchito za ulimi wathu zitipindulire ife ainu ake a Malawi. Dziko lathu liyambe kusintha ndi kupita patsogolo. Mukavotere UTM, mukavotere Dr. Kabambe, mukavotere ma MP onse akuno a UTM, mukavotere makansala onse akuno a UTM. Zikomo kwambiri chifukwa munabwera, zikomo kwambiri munakhala pamenepo. Mulungu akudalitseni, tsiku linanso tidzaonana. Zikomo, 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 zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.